Tuni nisim 3 December, 3rd December nikho in naopa Solin 28 na in adalhah u lhadam lhah bolna in. Panga ka lauvin. Sagi tah ka lauvin hiche hi, tuni nikho hi, Chaviang sunga ho le, atu a bete ho, pension mite toh, lhadam lhah ka bol gon ahin, sa kibol jing lai hi. Sa hi ne tam de. Kei video kama kapa. Kumana go la hoi ta lo di. Kene den. Chua ko ki go le hoi ta lo di. Tuni nisim 23 nikho in kapu neo naopa Solin. Hey, ho neo pa. Ka bol uve. Na gilkel na dansah na dinga an kahung phah peh o. Na vate an na du chat chat kahung koi peh na hi in. Hiche hoisel a na le tunia hi. Eiho a dinga anu khah te na hite o. In lam jong nan ngai lou ding, in lam jong nahung kihei ta lou ding chu o. Damsel in tui tah in ne in lang, na jot na ding damsel in jon in lang. Lunglhai sel in, in lam kiti nan ngai ta lou ding chu o. Keihon jong kan lhah nai te o, ni damsel in. Tuna kipat na hi i kikhen nau ahi te o. I kingai lou ding tau chu ne, nang jong keihon i ngai ta lou ding, keihon jong nang kan ngai ta lou ding. Nang nopsah na gam a che nai te, ni damsel in nang hita. Lim kilau te o. No, si khat ni ka ti ta. Ka. Kimu na mo. Kimu. Tuni nisim tarik 3, December 2025, athi nu kha pat ni nga lhin nikho in, sopipa Solin Haokip lhadam lhah na kin bolna in, ajinu toh chate se toh, laga che ve mo hi, ajinu toh chate se hi ve. Pu neo Solin dam in che tan kahin lha ve. Insung mite, keima na tubulpa. Nang nopsah na gam che na hitan, keiho genthei na gam a kahi uvin, nom in, dam in che tan kahin lha tauve. Ka nunghei lou ding. Ka nunghei lou ding dei na video kan kap. Solin, lungnomsa, lhadam lhah, insung mite, tubul te ho. Ka bol uve. Kivuina mun KK Complex, Churachandpur. Kivuina nikho 28 November 2025 at 2 PM. Lhadam lhah nikho. Lhadam lhah nikho. Tarik 3 December 2025. Malcha me, balen me hi min ding ahi ta. Kisei vang khat nu man thei lou. Nang nam le le thei. Man thei lou hi jong le, aman thei ta na man tho tho di chu, man tho. Hichu chu akinep thei chu ne. Mihem nat lou ho chu ni he. Na sol le le di. A me le nga ki. Na chu ni la masapen in ka kipana salam kai na ti masa na. Seithem hi jong le tuni ni chan gei a lhadam lhah chan gei a. Ei chan gei a, ei ngailutna chung uva. Keimahon imacha peh louna nei hi jong le. Ei ngailutna ho hi ka vet teng le. Lethu jouna, peh jouna, kipa thu chang hi akisei lou ji poi. Lunghem i thom hao lai teng le, i lung hin, ipi ham, i lung hi amang ji imacha sei theina kinei pon. Chukit jong le, nei ngailutna ho hi, ka mu teng ahile, ka kipah mama in. Adeh deh houbung mite hihen lang, veng sunga ka sopi ka u ka naote hihen lang, Chukit jongle kanite, insung mite, kauma mite, katubulte, insung mite ahin, kabete ahin. Akoi, akoi ahin. Nachung uva kakipah e, ti hi amasapen in kahin seinom in ahi. Tuni nichan geiya, ka u, eidalha ta jing jongle, lunghem, thomhao tah a kaum uva, kalengvai laitah uva, hichan geiya hi insunga, lhamonna, ama thuthengte ho, houlimpi thei le, seithei dinga, kaum thei lai jeh uvin jong amasan kakipah in ahi. Chukit jongle, adeh in pastor pa jong kakipah in nachunga. Tuni chan geiya hilai muna hunga keiho lhamon thei dinga, neihung lhahpeh nachunga jong amasapen in kakipah in ahi. Itou tengle sei ding hi atam in, idindoh tengle kasei ding hi amang jal jin, sei ding jong kahe jipon. Hinla, tuni nikho in ka u a dinga lhadam lhah, anukha pena hitabanga, phat hoi phat pha eipeu, chukit jongle, hitabanga, maicham te ho sem thei dinga, hinkho damna te ho eipeh na chunga jong kakipah in, Pathen kathangvah in, mailam a jong mihem, chapang cha akihi in, kahinkho man ding dan ahilouleh, kakalson ding dan, ka insung, kakhosah ding, kachate ding. Chu hi kagel teng ahile, leiset mihem hina kakigel teng ahile, kalung aleng val jin. Ahivangin, Pathen a kahung kingai, Pathen kahin gel, Pathen a kahung kingai jing tengle, ipi dia hichu hi kalung neo da ham. Kakah kah a kalung, kalha aset set na, kaikhat na, lungleng vai tah kaum a, ipi keiya dinga kan da ham ti kakigel doh a. Pathen kabel lou le keiya dinga ipi ham kati in kahung kigel doh teng jeh ahile. Keiya dinga hi adang ahipon, Pathen kakikolcha a, kachate ni, ka insung ding, kamailam hinkho hi, kakivet ding hi athupi pen e ti hi kahin. Sunga hinkho nei sun sun u. Nikhat le thina kitoh a, kana kitoh a. Leiset chunga hin kipana, chamkimna aumpoi. Hijongle, Pathen lungsetna jal a, ngal le tol a boi lou hile, agam alei a, thoulhen abam a, genhing in abam a, nu le pan jong mu lou a, hinkho mang tamtah aum. Hijongle la hiche lah a chun, Solen hi kisei henlang hile, gal a thi tabang ahi. Hijongle la, Pathen in alaitan na hita in tin. Khat na sei ding hi. Nao hi, i chu ka it mama e. Ken ka it banga, ken ka it banga, Pathen in adei ahi ka. Pathen in akilah ahi ti ahi. Ka lah a, ka lung among ji e. Evangelist Lengmang in, amahon deidan anei a, tin local chairman pu toh Sartipa koma asei in, kei koma Sartipa toh chairman pu in asei kit in, kei chun, henge apha e, tin ken kalemsah pi in, kipa thanom tah in, date 6 October 2025 nikho chun, sopipa Solen hi, achonset ho ngaidam ahi thei dinga baptisma chan ahi ti kha. Athi nikho, alungdamsa, iboi nikho jongin, lekha jong akisut in, kipa lheh jingin. Hiche chu, ama chungchanga, tuni lha hi kadinna ahi jeh a chu, kahin sei kit hihen lang. Tubulpa in, neso tah in, conduct hung la in, kakipa lheh jingin. Eiho thinglhang mi in khankho neitah a thil ibol ho hi ken chu kahesoh nailou hin tin. Eiho, Thadou Paomang Kuki chate lah hin phat ichan ham chu kaum ta a, Thangting section a kum 4 kaum in, chulai hi kum 6 kaum ding ahitan, kum 10 lam chu kaum ding ahitan. Kahet tam pen chu, Jesu mina mi athi teng le alungdamsa kivui a, alhangpi in ajing nikho le, khosa Kosa ti hi abol jeh a. Kosa bolpa chu kahe in tin, kei jong kajao jeh in, Pathen thuseina le taona ho jong kamat in. Amavang tuni lha a, lhadam lha ti pa hi kahet patna hin. Ajou a chu explanation hoitah in ahung kisei tan, kipa um jong kasa in. Alungdamsa a kivuilim ni a chu, iboncha keiya hetpina toh tona, isopipa, ichapapa Solen chu, alungdamsa ivuilim ahitan. Pakai Jesu Christa koma, alhagao hinkho chu Paradis a lungdam tah in achol tai ti chu ihesoh kei in. Lhadam lha program ahin gona, hou lamkai ho jouse thakhel a, local chairman, local secretary le Bible Women, sopinu Kimkholam. Chule, insung mi tubul le member ho jouse anga hin, lhadam lha Solen a dinga kisem hi, maicham hung khom ho jouse hi, min lal a, min chungnung pen, hatchungnung Pakai Jesu Christa khut thenga chun, insung miten tahsa le lhagao a lhamonna anei theina dingin, Pakai Jesu Christa khut thengtho a kahin thenso ahi. Amen. Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang. Chukit le, a inneipi Solen pen anu toh, Solen ajinu Nengboi hi, alunghemna ho jouse chu, Pakai Pathen a kona lhagao a lungnopna, lhamonna anei thei diuvin, min jouse a min chungnung pen tah, hatchungnung Pakai Jesu Christa minin sathao nu nanei katin. Chuteng le, iboncha keiyin upate hihen lang, hotunu Kimkholam hihen lang, aluchanga kut ngah thei thei in kut ngah itiuvin, chuchun taona nei itiuvin, anukha pen a ken ankong lah nahin nei katin. Chu iphat chai nahi o. Le, Pakai lenggam a katoh mun khat pi, sopinu Nengboi. Leiset hinkho bei masasea, thina banin amat lou ahile, nadamsung hinkho bei masasea naji dinga natel sopipa Solen chun, na program bang lou tah in leiset hinkho dalha in, alungdamsa kivuilim in, tuni hin lhadam lha nikho isem a. Chutoh lhonin, nalunghemna ho jouse le nalhamonna ho jouse chu, Pakai Jesu Christa kona, tahsa le lhagao a lhamonna nanei a, najipa um tahile jong, ji neilou te jipa leng Jesu Christa in, nachate vetkolna le, nanute vetkolna le, nakouva hung kinga ho jouse chu namolso theina dingin, min jouse a min chungnung pen tah, hatchungnung Pakai Jesu Christa minin, chesa thao hi kahin nu ahi. Pakai Pathen in tamtah in phatthei naboh tahen. Chutoh lhonin, inneipi Solen pen nanu ngei jong hi, na insung mi ho le kei pastor pa in lhamonna kape thei poi, amavang, ama tahsan chate a dinga, i umna lei in hi, um talouvin phe tin um le jong, khuta sah lou tonsot, tonsot geiya, Pakai Pathen umna dinga asem a chun, nachapapa le umtah Solen chu, lei chu leiya, Genesis a asei dungjuiya chu, alungdamsa vuilim in um tale jong, Pakai Pathen in, ama tahsan chate a dinga agon, tonsot, tonsot a umna dinga agon a chun, Paradis a umsah ahitai ti chu, nangma kona tahsa le lhagao a lungmonna nanei thei ding le, ama kona kipana nanei thei dingin, kei Pakai lhacha hatlou takin tahsa le lhagao a damna le hiselna nanei a, ama Jesu Christa Lhagao Thengtho a lhamonna nanei theina dingin, min lal a min chungnung pen, hatchungnung Pakai Jesu Christa minin, chesa thao hi kahin nu ahi. Pakai Pathen in tahsa le lhagao tamtah in phatthei naboh tahen. Le amaho nucha luchunga hin kut ngah thei in kut ngah itiuvin, boncha keiyin taokhomna nei tiu le. He ha, hallelujah, hallelujah. Kei na lhacha hatlou pen tah hi jeng lou le Pakai. Nangma lenggam a. Amen. Hallelujah. Lainattu ho jouse, achate ho jouse, hiche insung mi ho hin Pakai, lhadamna program kigona pat hin Pakai, o lhasetna le lunghemna ho jouse nangman langmangsah a, nangma lhagao a kona lungdam sela, nangma hijing vachoi ding nahi dan hi ho hi, alungsung jouse nangman phatthei boh dingin jong nahenga kahin thum ahi. Ache tasa Pakai, alungdimsa kivuilim tasa jong chu, alha hahdam tah a nangma anga choldam a, o, hallelujah, chungnung Pakai, aji achate, apen anute, apenpi ho, o, hallelujah, alungsunga, alhagao a vei talouva, o, tah a khom a, oiya dinga damna, insung mite a dinga jong lhamonna, anatu ho jouse a dinga, o, damna le phattheibohna kachan cheh theina diuva, ka ankong nangman eisop khompi dingin, nangma kahung til ahi. An ne akipan tai. Anu kha lang pang lou, masa na pang. Insunga, kei insunga, mebela. Chu, kipah behseh in, tunia kin jong. Kidong, mi jousen chai soh kei. Veng sung jousen jong. Jing mi, itoh soh kei uvin, ikim soh kei, kim soh kei kin hi uvin a. Lalam um e, ta, uthing tiam lou. Uthing tiam lou ya. Ama jong chun ani hethem nau in tin na. Kipah behseh. Tuni kin hitabang a chai hi. Kidang e. Thil hi tulai boina hahsatna toh mi jouse hin. Kin le dong hi. Full fair a hi koimacha kin chai behseh mi um jou behseh lou hi. Jai hon. Lolhing tah a kipah tah a ichai u hin na. Tuni chan geiya. Tuni lhadam lhah ni chan geiya. Hoi tah a ichai u hin. Kipah um mong mong e. Ya chu. An toh jouse, kan lampa hin, abana, tubul pan jong. Thil khat sei. Tubul kiti hi. Thing thing a sei ding ahi. Atoh. Atoh ding, toh ding, kami jouse a kihol ding, atoh ding. Tubul hi. Lai ko chiu ti a le. Na pai pi ding. Na. Athao, na thao thum ni ta sum nang ipi diu. Te ho, ni thi dinga, phat, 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 te nangma ni, ni pi uva, ni musah uva, phat to chai, thia kam ta, ni koma kipa, tu se ni mi lu kita kan thang uva hi. Israel veng sung do khosung Pakai, haosapu hi in, tubul te hin, bepa hin, atu la sopi u le nao dang dang ho hin. Lungkhat thakhat a thanom tah a pan kalah na chunga Pakai. Nangma jal hiti kamu in namin kathangvah ahi. Amen. O, ngailutna ta kikan khom dinga. Tua sang phai lo hi jo a, mai le mai jong Pakai. Ko kaman uva, kakimanchah uva, kakilamkai thei nangman. Panpi ngai teni panpi kaphat man ni pui pe na kapan sa ni. Kidamna, ludamna nangman ipi uva, lungmonna, lhamonna, kipana nangman ipi uva, kaphat man nangman ipui pe na kitao kit hi. Lung